taita mani tai au mautu atu mausali atu ia te oelo lava vi inga. Awa oeo le tua wa e whangua I mātou o sa mao le langi ma le lalangi. Whetala I te letu auno ina lava I mātou e te ia te I mātou lo mātou tu ia so umalava lo mātou ne yola. Leo wala whai manuia I mātou al whai fia oli oli I mātango fia na wao lau fio. Ile nei tai au fo. Fo ia te oele vi inga. Ole wha manu ma le wha le tanga. Mawai e se tasi na te wha popole I o taulo na soifua po lo mātou wola. Le ai wana o Yesu. Lofa mai nei tai au I lau upu. La fo I se whasoa. Mawai anga le lima so soali sa malinga lau kirisiano e mai se fo yoa o tautala. Lofa mai. Mai alo file mu yo vasalo mai nei tai. Lau wha unga ia tu mau pēr ma wha wina I te mi umo. Tautalangi ai mau mātou tautala ai wha sola upu. Na leifo I wha fonga ma le wha longo lu ainga o le kalesia. O la uso wha totua ma lau kirisiano. Ai atu pa iani pa I fo lau fio e alai lau upu. Fo I vi inga ia te oe ono o Yesu. Ala tu ai nei tāra sanga ma loto maulalo. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ya, we at a man nei tai au. Praise God. Ya, tarova lo sungal fa tonu. Ya, sungal le angi tau Mikaeli. Ya angi nu le ngasau. Le bang ngasau le I. Fa na ve lave e ka wo lu ngol bang ngimo So mori mo fe au ya tani e vi ele li. Ya, atalo fa tu so fa loto. Maurunga malau tele o le tātou I whaolo Yesu Kiriso. Manatu o le suafa. Ia o mawhai fo I o na tātou toe whetāpai. Ia o mawhai ai fo I. O na tātou toe whailoa I lona lofa malona anga le leili ni tai au. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ia whatalo whatu la pasta ni tai au. Ia whatalo fa fo I le. Malu au fia. Ia tātou ua fo impa anga. Mawhai o na mafuta mai. Ia I tu aso ia vi ia le li. Ma lor fola manuia o tai au leo le aso tofi. Tai au le aso sfuma lua le masino fe o mati. Ia le fo iwa tatou wheloa ia. Leo te ale tu lai e lima. Ia I nei samo nei te leiloa ia I le atunu olo e iai. Ia leo te ale tu lai lima vi ia le li. Praise God. Ia wa kawhea fo ilwa yaso. Nana aso tofi as whareile. Umar vai yaso. Ya olova ai peale alofa o le ali. Olova ai peale tu mo peo na famarianga. Ia malona alofa malona anga lei. Ya te tatou mana ia upol pesen nei. Ia foa I mai se loto fou. Ia pe fo na foa I mai tai au fou. Foa I mai le. Manatu fou, langona fou. Ia te tatou. Tatou te ala usua I maa fai. I fe au mga luenga. Ia toe whatalo whātu lai lo pale mai. Ia ma lor folau manuia. Ia wha manuina le suafa manu ma lo. Olo tātou ori whaolo Yesu Kiriso. Amen. Praise God. Ia vi ale li. Ole tusi le na. Hallelujah. Praise God. Tusi a tupu. Ole tusi na tupu. Olona mata ole mo tupu. Olona mata upu e lima. Sa fea fo inisio tala no tala no atuai. Ile niva yaso. Ia utwe au mai mana ia le. Ole me fia anga I ese tala tai au le. Ole o langa faitio. Amen. Ia ole o langa fo ile le faitio. Ai le fatino se mea. Amen. Ole o langa fo I e faitio. E fia e faitio. Ia ai muli ane. Ia nate ilangona ina. Ia le mtautia. O tala la lea o tala ia na amanu. Aka ko na mtanga o tala lea na amanu. E faisionga onga o lea tala. O le tala ia na amanu. O na amanu. O le mai o ia o le taitai au suvia. O ia sama o le lepela. O le whaupunga o le whamtalanga ilo na amatanga o le afo ia. O le manu ia ki tono o suvia. Na afua mai ia na amanu.
Amen. Na fua mai leo ole manuia tono suria. Praise God. Ole wingo talo leo ole manuia. Pena mafua mo ona mawalunga le tala inga ya talo fatu. Talo kalau sunga tu te ya onga malo le usu. Ya God is great every day. Ka taitina. Ya manuia fo ile alfa ya tui. Te au mga luenga. Ya matuti mafaiva ni yaso vi ya leli. Ole tala ya na manu ya te lo masania I tatou ko masania fo tatou ile le fo tala. Amen. Ole tangata na afuai ona ole fa manuianga pena ole manuia I suria. Pole ari kele ole fa manuianga pe kele me ai pe kelele kama a inga pe ma losil au tau suria fa pena na tu ave fa tangata tau ina sai uta. Na afuai ona averta titil na le na fai au na fa tu ona amanu. Ena faila na tala ile tina ile to luona amanu. Mai ana se no ana in is perfect lo unu fa malolo ina le li o lo matai pe fa malolo ina to luo lana o lo na matai le to luo ona manu ia le li ya ai masangi ngalu kiki ave me ayana amanu itu ole me man so fo e fa e tangata ese ia tangata le pela I tonu Israel. Atala no le pela atala no tangata sala. Ole va ai fo ina mal tu malianga fa Israel. Ia le ngofu ile me ia tangata malolo ina malos. Ia na fuai ona ole manuia ole atu I tonu suria. Ona nei identity sa mat fa tangata ta waina. Tau mau mai lana mana I ole upule na le atua. Tau mau mai mo ka ukia. Ila fai tau atu fai tau atu lua le tupu mta upo lima. Amen. Ufa malolo ina. Ona manu le li I pule au ale tupu o suria. Nungu ingele ya se runga ko na manu le ka mai le poko le leile o le to mai ma le loi tonu suria. Umalo le tupu na manu lo. Te lele loa te lele anga ba te le fo il mal malama fa tau tonga. Ai fa fonga fo ila ia. Ole tangata o ngā ia I lona li. Lona winga is the best one ile sisila po fonga in the eyes of his king. Po fonga o tupu o suria. Le tupu le o suria. Aua malita ua lava. Aua o ia na o mai aile manuia. O ko fa fonga mali me kaukia. Ma o ia na o mai le manuia mai le ali I suria. Amen. Pole ale kele o mea. Pole ale akamai. Pole ale I loa la iai. Pole a fo ile tamau I ngamal malosi. Fita o suria. Fako a o ale manuia o le atua. Fako a o ale manuia o le alii. I to tonu o suria. Ia na manu. Amen. Ia maa ngai fo ia o lea e tio ala langa nei au na le atua o na I faifi. Au mal au tālai. Fai mai. Pe kele au mea pole hali mea iai lo ele talia ina Yesu Keriso e ave mali ima faaola I lo wolanga. Kele o manguia. Amen. Pe mangai alo of kingo pe au le leila ula pe mangai al box. Amen. Pole alava. Ale ia Yesu ile olanga o kile mea. Amen. Ale o lai Keriso o kile mea. Pale kong. Ele fai atu ele saula ulotu na emanuia lea. Te fai atu alu le kalesia lea na emanuia lea. O te fa pe atu alu te whalongolongo le fai la unga lea na emanuia lea ai. Amen. Ai ale ola tātou ia Keriso. Mai ia tina tai aole. Amen. God is great every day. Yes. I stand with you. God is so great every day. Ala mai tai au. Fai po kalame, ala fia, ala usuri oli o le atua. Amen, e malona mata ngō fie. Ia, e mangai ala, ia, fiu ka ako e teis lalangi. Ale ia Yesu, e mawala ka ua leo. Amen. Hoi, talo fa atu ilau fionga, ia, soalo, ia le li. Mai soalo morning. O se va venga le ala mai tai au lo umana vaina le ola. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, tai. Ese matango fie ya
Mau fa long lau sisila e tatou ai ngai lunga le penga tsai langi na fo so so ani man aia mo tatou o se venga lava ia tatou wala usu mai tai au mana vaina le ola ma le anga le fa so tasha ma lord for mo via good morning brother ia alo atai fo mo por kalame ia fa tino ia il po ia vi ia le li fo ile tuar vi inga ma lord nga lue ia ma lo fo ile le on sai praise God ya ole tau te amata mata ti ana man ai ole fe au tau mo mo le tai au mo le aso ole fe au tau mo mo ai ole tai au ole faitio ole olanga faitio ole tangata amen ya le la tatu te in ta upwe lima ole tu se lua tupu ta upwe lima ya le kau bako isfaso ya amen e hui la kamau ainga e hui ole best man por tama siri lea ile va ai le tupu o suvia o kamau na manu pako ai loa umangu ya le olanga na manu ina ua ya talia le atua ina ua ya talia Yesu amen me wena le manga ya ai siak motato ele olo tau muli la lo tangata e manu ya ilo olanga amen ele fa pe olo muli la lo tangata ya po olo alu la lo tangata e tele ni ana mea po olo ya le au kalangoa kia ki o le tai au le nei e au ma yo pe mau ai lau Hilux pe mau ai lau Hi Ace pe mau ai lau hallelujah pe mau ai ya e au ma nei mea uma ai fa ko au o le manu wi o le atua ia sovia o ngor ko inga le wai to ino na amana ai va ye fo selmanga yo tara le atu spa ya ele fa pe ona amanu na sa on amanu na manu ia sovia ino wo lo tele le to fo ilo tino le pepe ai vai foi la isi sila foi la ia no ka ukiol kanga o le fe awole atu wai o ina mai hallelujah praise God na o le manuia na o ai le manuia mai le ali I suria o ia foi o le toa ma losi he was a powerful man a o le pela ia ai afia lai le pela amen praise God ya na atu au suria malatu au mai ia le no famta tana atu o tentiti sa ave fatanga tota waina mai sai ta mai le o ali o suria ya no yo le ile na manu mal vaenga le fa ia me le amen mai fa kanga ko ka wainga ai mai sa fa afia le manu ia tolo suria amen e foi taime te manu ia il tangata na te vai mawala loi e foi taime o te manu ia ile tangata ia o te manatu fa tau va ai al mana ongo le atua awaka ko ke manatu fa tau va awata to te manatu fa pito awata to te fa pito manu ia tasi pe silis ai to solisi la sila mala va ai amen ia ngofo uka I viale atua esel makaukia o le winga tara esel matautia o stangata na le sila le ia lona ainga tangata o Yosefa ona avelea fa polonga ina ma ai mo wala lo ai kupito ina wanga lui tonu ole aingo Potifara amen ana avea mamanuia ito tonu ai kupito amen hallelujah praise the Lord ia leli mo me kako e ofo I tangata o Tabita o si tangata na le faita wina ile sila Yese me le fa ko o mea le atua e makaukia e mai fo ka ngaka amen mai o le makaukia o le atua amen e o mea le atua e tu umawala loina ai o ele ke mawalunga I lawa ai le tino nei e ofo ia Tabita e alwaku I Samuel e fa au ule auso e fai kau mai ka ngaka e le fai kau ngi ka ngaka o Yesus ka mo ka vika o ka vika wa mangu ale anga ya le loto Saul pa kwa fai kio le anga ya wolfe auna o tai au nei o le ola fai tio ki wa fa pe ola fai kio nga fai Saul ale fai kio le nga kuli Saul o upuna lafo Saul ya Jonathan amen
e winga le whainga woa tā vita mai o nā tana. O le atana o le whaitio, i le whaamanuianga le atua wailunga o tā vita. O le atana o le whaitio, i le tangata o le atua. Amen. Manguia ai kupiko, Josefa. Amen. Hallelujah. Manuia ia le aingo Yeseia ma Israelu ka vika nga whaika ele i whaitaua. Amen. Mea lea whaikeke a me tala tuspa ia vai foi oe nai tu i epa u. Amen. Ma ai oe ngai mawalunga i kofinga ma ia le utatala noa atul tai au ni. O le pela o nā manu a o iana a viale manuia o le atua i to tonu o suria. Hallelujah. Praise the Lord. Ya. Mfa yang kanga ka kele ai le manguia. Ka ko ai e saule saule mer kai miri. Po ai kanga ka kele ya o vai atu la sa. O te ilo vai atu istanga te tele ala to mea. Istanga te tele ala to tupe. O malau papa fa pe ai lu malau papa leo leo. Ele file mulo lo tol tamau ainga. Yes, e mafanya fa pe mai ata o file mu ai lo loto. O ke le fa le au nga ina le to mai male anga ba o tanga ta fai pisinis. Ya au eva ai me no kupe. Ya, va ile ska mo au kuso. Ele file mu. Amen. E ala nga file mu. O le file mu o yo va saloma. E ala nga file mu. O le file mu o le ali. Au kuso. Ala usu taya le file mu. E le suer kupe fanga il fana. Amen. O oe foi ala usu taya. Awane e manatu te file mu lo tamau ainga. Awane yo manatu ifo o te file mu lo tamau ainga. Amen. Pauli matango fio le melo tamau ainga. Ma fa ye ona tali va enga pe ona yai polo kalam se o ke akari i ke vai ko ngale akka nga kale o pasta a fa tonu ya. So le o file mu me ngi yeli. O le usu kai o fa ngal wenga sa mo su e kupe ko sel fanga palas. Ele skava ibiari. Tasi ala le me ke file mu ai malu e luela o chak ngai fai. Amen. Hey, amen. O le maua o Yesu i lo wolanga. O le yayo o tamai te ua ola fatasi maia. Amen. Ya, e mai Mikaele Yesu ngal fatonu. Remember Jesus our Prince of Peace. Peke usu ala tayao. Peke vevela ala usu tayao. E kere la va usu. Alwaku ulu ngole awala. Kaula biar ka abale. O sofa ia o ele fili. Amen. Kingi di fale ngal wenga. Ayaila Yesu. When Christ in my vessel. Le maua nga asmak fi out. When Christ in my vessel, I can smile at the storm. Amen. Ayaile atua ilo uva. Akaral kamai dia fa. Amen. Le alfa mai bye bye. Tama o e ale charger. Let me be the phone and let you be the charger. Please charge me every day. Ya fafanga mai ya utaya o taitasi. Ya vatalo fatu ya nau vatalo fatu ya sungai le fatolu ya ile pale mai fo ya o ropeta pele masina ya talo fatu vi ya leli ya mapena fo ile pale mai lo sungai to ina ya taita ya mato fala putonga samolei ya vatalo fatu ya pasta fasio auguso ya ole ya taltalie mal sungai fatonu ya ile upu ale atua ya vi ya leli alanga mahali el melia ona manu o tangata tele o te tai au o le lima tamu tau ma wasili ma wa nga tele lo ma tai pole tupu ale pai mai o ia na o ile manu ia o le atua i tonu o Samaria longo winga ele o fa mangu ia inga Samaria e fa mangu ia lai le tino ele io o ia ile manu ia o le atua. Amen. Ya mele le pespese ko tai au nei fe au o tala lei. Ya e ka ko kele manuia i tino nei e tatu te manuia le anga fo ila le fai mai tala tu spa ia o loa le a faulai o le tino la vai mai Efeso o le kingo ya e pala le kingo e tu se mata yo totolo ai o le langi e le pala wa le o le langi o totolo ia le o le tino le anga akele ele mal monga. Amen. Ai tala noa mai le ba o le tino male anga
Fa me wo fete na ili tino male nganga. Le sila me ma ngai o tangata manuia ile ali. You can judge the flesh. Ete fa masino hina le ile tino male nganga. Ar kingo yang au me fa kingo ai lo kingo e lo kingo fa masino. Pe lo tino fa yainya na upu pe fa yainya ya vi ile li. Amen. Praise the Lord. Isel mana ya wa fionga le li. Alfe awol tayo nei male aso. Ole o langa faitio. So le kakobo ese mai de o langa faikio. Amen. Pe ofo ya tia o ya le fai mai le tala le tuspa ya tayo ni ya tia au kuso. So ye ke faikio. Amen. So ye ke faikio. Ya ai fa longo le wala na amen. Le wote ala fori tu la lima. Wala ona amai faitio. Ona manu. Esa nga o le manu ya ole atu to no suria. Ale faikio. Amen. Ya tapena nei tai au. Le foi la walua o kia lo ngaluenga. So ia ke faikio. Wa me fai mai mutanga ngaluenga fa alongo le talinga ya mautilo po ia ese mausa ese quotation sa o mai a matalinga ngaluenga ni ba yaso. Mato filo ai mai nga fa ya onga. Fa mai quotation a good morning quote says discussions are always better than arguments. Yeah. Fa mai o le fatala no o le fatala tala noa e silia tulena ilo se finaunga. Amen. Ongo fa mai la ia discussions ongo discussions eke e mawai what is right eke alo su e polale me sao. But in argument onga ke su ea who is right. Amen. Esel discussion esele argument po le fitena inga lea po o le finaunga lea. Langa a discuss mea. Selma ngayo le mai leo se mata upu. Bring into light. Au mai lalo malama. Tala noa. Tala noa. Au mai. Au vatu. Malama mata upu. Le ai se faitionga. Ai ai se faitionga na ito tonu o lea. Li olfa tala noanga. Amen. Uma mangingol maka upu. Au mai. Au vaku e nguki ika ko mea. E malepe ika ko mea e uma foi. Koe kakala ima koe wha maupopo, koe wha male, koe wha maupopo, koe wha leleia. Inside discussions. Ai argue loa. Whai lole argument. Ole mea, usa ole mea e maua ma discussion. Ole sao. Ole mea sao e tau ne whai. Ole mea sao e tau te whaia. Ole mea sao wa create ato. Ole, ia ole fitena inga. Ke sa wa oia oe sao. E ke lele mai ia oia oe sao. Nā manu. O se tangata sa iese la ngona fa pena ia te ia. Faitio. Ai maanga ia lo langa faitio na amanu. Sa i uile matango fie. Sa i uile lele. Fai mai. O le tusen luar tupu. Nofo, luar tupu lon ta upu e lima. Fai mai lo mana amanu. Ele siri. Ia. Tatu skipi mai lumar tala. Wa umana tatala na amanu e alu. Ia fa sino mai ola ia tangata o lingmal au mai e saia kuliok yanga ia. Fa malolo tai au suria watu loa le fa pena manu ai watu il fale al tala malama ai watu il fale fa pe o foi la fa pe mai se yo ya mai ma kala mai au lo fiong ai le sil la cupo sumia so se la gona nana ya na manu fai mai si fa kuri makele pe fa pe ko foi a fia mai lo fia ngai no fo mai lungo lo wa vale se fa e atu ulima se vai le mawa lungo le mea le sa mana man e ke le lo lunga le me lo ma fa e mawa lunga lo le me ka ma yo tatu langona e mawa lunga lo le me ia lau sila mala wa ai sorry au kuso e nga fai ki o nga lo wo langa langa fo yo ke va ai mawa lo ya Elisaya amen. Langa fo ikeba ai mawa lalo ya Israelu mo na vai tafe. Langa ikeba ai mawa lalo ai. Ya yo ritana le vai tafe na papatiso a Yesu Keriso. Yo ritana le vai tafe fai manga kae Elisaya ilonga ofu vai luaina. Langa ikeba ai mawa lalo ya yo ritana o fai le vai tafe na fai maile atua. Yosua. Kofing kanga kai piking i maa se fulu mane lua e fai mama afa manatu. I tu pulanga. Amene. Wa vai lua ina na vai lua ina lo to wa tua le vai lea. O lea lai fai atu amen. Vi ia le li. O lea lai fai atu ia.
o le ala fai atu Elisaia kiasi alo e fai na manu e le tofa fitu vai oritana oi ai vai di fai kio ia fa fonga mai fai kio ka ko uso fai pa suma lua e le sili e ona le yo a pana ma farapa o vai tafe io tamaseko I vai umo Israel o te leta ele ai ea ma o mai ona li liu ai lea o ia ua alu ma le itate o moma wa yika na amatu e ta tia fau tuanga le na watu tua wana ye fa fau kwanga manga ya ngale le so mai fa umal fa poe suma lua se nai ana fa ya tu le perfecta se me te le ya ti o e te fa ya amen ale ka kio e tuli le fai tionga ale tau ti o tuli amen ia le fai la eneme mawa lo ta o langa fai tio la eneme ka ko ke mawa lo ta to o langa fai tio ma tu silima ma le va ai mawa lalo male manatu o siliane le meolo eso ifuai male manatu o siliane le meolo ola ya o lo tautalatu ai titinisi amen wal manatu tonu le nao na manu he thought that he is better amen olona mafau faule yai o ia e siliatu na ilo Isaia na ilo kiasi ya siri fo ya kiasi sa o le o langa kiasi ya amen a ua manatu ia e siri atu failola ia leo lona soifuanga lea po ufatino mai le vaenga leo soifuanga yeah but it's part of life le faitio maka ukia ke leo kanka faikio leo langi amen sometimes fo ka ke ola fo yo kama fa fotama o ka faikio ya por me ole ka ke fa fia poko por me le ya o lo te fia mal malama por me le ya o sao amen o le sila tangata o lona lava lama natu o ia mar poko ka ulang o le sila tangata o lona lama natu o mea uma wai tonu ia te ia malona ma fau fau o ia o poto o ia o sao lea le sao wai tai au suria vai ele me lo ai le sao le ma fau fau o le to ina le lona lava langona e sao i upo le atunu e tonu tangata i lona langona wa tonu I fo lava ia na manu Suria, they have better rivers and waters. Amen. Olo siliato na manaya a pana mafarapa. Ngai lo le vaile fai mai ia langa ia ile taimi ile talfa sol pito Israelu. E sua ngefu ai pe sua palpala ile Yoritana. Amen. Ayo se manatu fa pena o le to ino na manu. Amen. Fai kio lo mana manu. Emena ko foi Yoritana. Emena walwai fo ko fa fitu le Yoritana. Ala ye vai mama. Ya alu nei tai au le foi au o mele upo le atua ia tia. So ia le ola fai tio. Awa ki ola fai kio ai fa alongo le lei. Settle down. Fatalise lau fa alongo. Fangsingese na tautala. Fangsingese na ita o te ita. Ai ma fau le lei po fel tau unga. Ma fau le po la so ala pulengo le nam ta upu. E mau ai le file mua le atua. Tolo lo ainga. Ya simka upu ka penga ni ya so o te fai kio. Ni fo lu tapena u ia sa ngol mali wal ma tu ainga. Ya. So ai ko ngi o fai kio ni me fai ko ing. Amen. Ya. Olo le fuama ma tu ngal we fatasi. Tapena I fali a onga tapena I fali fai ngal wenga. Ya le me e vatu te mai te oi. Settle down a wa te fai tio. Oi fo ile te fa longo mai la utala no I tai au ni. Ai po maua o so I fuanga le o fai tio. Amen. Ya, ia le li. Patalo fatu le ona le tua sunga ya muri anga tele, ya le auto studio le kale sia I sala ilua. Ya, wangi ka fai kio. Ya lo paku brother, after tele ya ma putamai fo ile tai au te pora, niva mutalo ya God bless. Pamanu ya tu tamai ile tai au. Ya patai fo ile. Ya le uso ya malai ulu male kampania le Jackman Welding. Ya lo fatele atu. Sunga tamai tai pule Robert Louis. Sofia Auroleota ya papia foi le uso ya chia ya Dave manuia nga benga matuto ni yaso
ia masunga tu te fai ia matu tai ia sunga le tina ia lena amen bi ia le li ai te fai onga bi ia le li praise God ole melana le fa so tai ole au tau te ola fai tio amen pa vai ola fai kio ia lo fai kio ia na man ai le me le angol me fai tio fai tio ai muri ane pa wala le me manga ia fai kio na man. He admitted to himself that he was wrong and take the good advice. Amen. Na ia ta pena ia taking an advice ana au au. Anga fai met ko ingai ke alu sai ke alu fai se me ke li. Le ala ni mea. Ai sa ai le mo ka ukia. Ke lo o le mea le fa pu cha. Ke lo o le mea fai na man. Fa mo la lo to alu ko fa fiku. Amen. Mana ibo yo na tala. Ile ko fulo si kanga ke kere alu lo falsa pa pe pa kwa alu falsa e malos. Amen. He jumped into the river. He jumped into the Jordan. Into Jordan 7 times. Fafi. Alu mo falsa la kula unga mal fe au pa ya oi. Mal fe au fa mo alu. Ya alu lo fale. Ya umala ko fu mo ya sau e ko alu lok porque e me au wai tonu maftanga tama maftanga tina. Amen. Maftanga au talavo. Ya por au kakalo. Ya leva ya sau ya wakulo longu kuosol ko inga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ya sau wakulo so ngafayo au kala ko inga. Sau ya watulo ya umea kasi ngai kele ngafai si no makua. Ya. Fa fitu ana punana manu le bai. Ayo olol manuia ya te ia. Te me wa fo ilo na tino ile pepe. Ai manuia tua i masulia. Wa fo ilo fo ya kunga mangu ya ku Israel. Mau ki ngoalanga makwa alanga ku po sulia. Oka. Pasi mali ofua ul mele o samuna manu. Amen. Tu ne fai tio. Ai ba ai ile ali. Asa sisila ya fai kio nga le ilo yona. Amen. Asinga fai kio mka ukia. Ya seme wa umana fai au ngal wa fai kio mual nga. Wa umana fa atinol ngal benga ya ni neva wanga ke vai kasis sa penga sola kasis. Ya wala ai umana fai ngal benga wa o salamoni neva. Ai sau fai kio ngai le tu. Ai sau. Ya le ngo musuai. Vai ma ngai ya vol kala ngwa le kanga ko yona. Tala noa ilo na tu, tala noa ilo na matai. Male tali tonu mal fa tu ilo na loto. Pe ya le kala ngwa ilo kama. Ke alu lo sui po vitu lo e sau. Me ale nga ya. Wai ma sani ale le o lo tama. Ele fa pe o lo woso lo nguku po le atu lo po te oso lo tama. Ma sangi alu atala ma fana fana. Ape nga kala le di ile yo. E ko nga le ngo le fi alu wai. Wa fo ila lo le ia o le kuai makwa mka ukia lo lofa. Ya le ala e ko fa o amen. Se fa ki o nga le ile o yona. Amen. Ya lui foro malanga fai ki o le mo ila lo le fai le malu mo ya. Aso solo e tamar ki ka yona le altala tu spa ia ati le anufi. Fai mai le o le atua ia yona. Si mea kakau ia lo. Ako li liwa wala ngole ita le upulna. Ape se mea le tupula mi o tonu mai le atua le ita le tangata. Yona. Si mea le ia lo aki o ile avo ia. Polo wita ile kika yona. Kasi le aso fa solo le kika yonga ika le kika yonga. Amen. Praise the Lord. Ele ole mea e nga ia fa. Kongu mai lo tama. Ele ole mea e nga ngo fa ia kwa. Fia afe o tangata. Ni neva. Leva na ola masoifua. Amen. Kere alofa e ia. Kere alofa e ia ni neva. Esel mana ia. Awa tau te faitio. Awa tātou te faitio. Wa o faitai au nei. Fai ke kere o langa faitio. Not only in the word of God. Awa fo ina ole upu ale atua. Awa te faitio ina ole upu ale atua. Me fo ila ke ia your workplace. Fa maa faitio. E ia ina stanga ta fai ngā luenga. O langa lava le nā mata fai oi tausi. Faikio.
the same person la ai faya i alfa ikio. A faya ile fia ile pule a onga, fai kio a ial pule a onga, umale ngal wenga o fai kio. Le olanga fai ngal wenga tausanga o fai kio. A faya ile fia fai fia au, e umale leia le olanga fai a lotu o fai kio fai fia au. A faya ile fia le ta il mtanga wenga, e umale le sole. Se refrain men nga ko inga soifuanga. Alu ese mali nato inga olanga ile. Ele imanuia ea na manu len tatu utala noa il tai aone. E upu masa ni fa onga il fale a onga. Jump out of the box. Alu ese mai le mea na te iai. Me i se sila sanga fawolo wolanga. E refresh mai a ilo ma fau. Mai le soifuanga. Male olanga faitio. Ai kofua kuka vika la erwa kuka vika eba kulmea aina tulia lonta mao yese. Ai wala au mai le lireo eria. Avio o lo fa mo lunga ma le kuo ma mo e sau. O tu ato le faitio. O le yele me lai kuo kan ka faikio. O le a, o le ma. Wa i ma ka ma lo. Ah, eria pu. Ile vai mai. La kule usola ikiki kwa pala ai al kawala e fai. Ska mai ka vika la ko ko loko. Ale eria pu makua ke le. Ah, le bang fai ngal wenga. Le bang lale le bang alwe ku wari au kawa asaulo ya ol pelu mal kau mal kalika. La fi mai la lolang kamo eria pu. Ya la na faitio. There's something in you ma fo ngai faitio. E alo le ma fai na fatino ngal wenga. Amen. O le isi mea nei la fi mai tu. O le maua lunga o lo loto. O lunga loko eriapo. Le manga e loa ka vikal mea nei tu. A wanga nga anga mea. Yo langa nga ele fa iloa la yel so swali la sa mutawita. That's your great helper. Amen. Ape na fo ina aman. Maua lunga le loto na aman. Ula ngai sa una aman. E yai vai tafe manana. Yalai o i tamaseko. Po suria. O le maua lunga leo lo na loto. Le fia maua lalo. Na afua yona yeti te ena ma ya faitio ina. Le fe awa le atua moia. O le maua lunga fo ileo le loto o yona. Na ngalo ai a yona. Na ngalo ai a te ia. Fia afe o tangata. Ele o manatu tamai se si mea manatu ila na tangata. Manatu mai le atua ia itatou nei taia. Ko uia leo langa faitio. Au kuso. E lo la ungai o ai. Ngofo oi mai ngofo mfa o ngale upua le atua. Au wale ola faitio. Ko ilalo loko. Ko ilalo le mafau. Nga lua i tofinga. Nga lua i le balaonga. Nga lua i le taleni. Nga lua i le tomai male anga vaa watu ina atu ele atua. Ko ilalo loto. Au wale ola faitio. Apena fia nei tai au. Ia ile anga leo tama. Ta penango ngā ruenga fe au ma ngā ruenga. Ya. Ela walu kai au ngi. Walu a mo koi fai keke lo fai kiori ye. Ah. Amen. Ako fai al kala fo ile. Ah. Au wangi ya. Au wangi i ka ko fakil fai tio. Ai ia makua fakil fai kio ya ka ko ka kapinging al fai tio ni taya. Ya, angal mai to tatu tama. Ya, no fangele li il ni yaso fi amanga albenga. Angal le mai fu tama ila na upu. Ya mo fai ona tatu ruruina, ma tatu fa so ai ni tu waso. Amen. Tama ma eul matango fio upu mau saban. Wa fio ngatulei. Ele ai se va vel tangata. E fa ma wala lo yo matou loto. Ilo matou o langa fai tio le iai. Io matou o langa so ona alu. Ma o matou o langa manatu fa pito. Ia te i matou lava. Ia fa mangalo i matou tama nei tai au. Fa mangalo li fonga. Fa mangalo a utau talatu. Ia fa iwa wola i se o langa e fai tio pel te leo tai. Au mai al loto le lea, mai al loto mama, ia no foi tono loto pe ona ia upo le pese na amatai nei tai au. Foa i mai se loto fo. Foa i mai se loto e silio na mama. O te ola i ma upe o la tavita. Create in me a new heart.
and a heart full of love for you, O Lord. Angale mai ni yaso fe amanga me. Ul fa fo male ul fa le o tangata. Pa yatu. Pa yani. Pa ifo. Fa fe loa i o la tau mana onga. Fa amole mole tama. Ululu ta fo lau la upu e pe o na mātou lau. Wa ina matalo noa ina ni tai au. A i o loto fina ngalo manganga. Pa yatu lau. Mātou mana au fa mangalo sa utala. Fa mangalo sa upu la abale pe la loa. Au fa funga malu mal pa io le atu no fa pe foi la pa ia mal au kirisiano mal uso ila fa totu fa manga no mai le dia lo sa vali ni tu aso so sta fa la u ina ima fa so ina le fa fo mal fa le utanga fo il vi inga ya te o tu maulo fa tau va o lo la ma swa fa yesu o le ma la auto amen ma amen ya vi ya tamal ni tayao Paman vi tere tama ia i tape nangol ni yaso. Ia o fatasi mo tatu. Tua e mo tua fa manatu a wakau ke faitio. Ai e fo ia te ia vi inga. Ia matu tia lofa te atu. I love you all. God bless you. Nga.